twi simi no kaisa kwtal haste swnamnani bong dabi. Oboni chini naisikmung wngkha, chwng wngkha tabuk bubagrani sampli. Bubagra khoroksano, bubagra ta kebo wngmaya. Ang na muchungwi bo wngmaya, norok na muchungwi bo ke bubagra wngwi maya. Bubagra khoroksa nango, chini Maharaja khoroksa nango. Phiya ba bo ekta somoyo, ekta jorao kwbangma jagao thangwi bo nukjagwi mani. Abagwi bo bini proja se, wngkha ta bini proja se. Bini proja wngwi bini naisikmung tamo, bini chini Tiprasa ni bagwi bo tamo khainani bini bwswk naisikmung tong, a kok pirna bagwi chwng tabuk kami kami ma thango chwng Tipra wngwi. Chwng jephuru puila Tipra chengphuru chwng ekta phuru NGO tongmani. Chwng aphuru political party ya, NGO tongmani. NGO wngwi chengphuru chini bubagra naisikmung kaisa tongmani. Ang politics tei khailiya hinwi Maharaj sajak. Tangwi bo onek bwkha baikha, bo Congress yakarwi phaio. Tangwi chini Tiprasa rokni hamkrai kok saimaya, abagwi bo Congress party yakarwi kwtal NGO. Kintu aphuru political party ya Tipra chengphuru, joto saimano, aphuru NGO tongmani. A NGO naisikmung, a bubagra naisikmung kaisa tongmani, ang tei politics khailiya, ang khaina muchungliya. Ang tabuk somaj seba khaisinai, chini Tiprasa bai samung khaisinai. Bo tangwi a kokma saka aphuru, a kokma samani karon wngkha kaisa jinis. Chini kwbangma jonogon tongnai, chini Tiprasa tongnai, tei kwbangma political party ni jaga tongnai rok thansa kwrwi. Biring poreng wngjak bo IPFT, bo INPT, bo TSP, bo Tipraha, kwbangma abo haino buphang bedek bangma se kwbangma oroi poroi wnglaijak. Hwnkhe bo aphuru kaisa kok sama tongo, ang tomung no kaisa politics o phaiphinani, tomung kaisa ang rajniti khaiphinani hwnkhe ani Tiprasa neta rok norok phaidi, thansa wngdi, no thansa wngkhe ang nongni bagwi tongo, nong Tiprasa hamkrai bai samung khaina bai ang kisa ongkhorphinai. Phiya ba bo bini kokno bo kwbangma chini IPFT ni miya phaikhe norok saimano chini NC sir song, chini abo sir song hambai yapharo chini IPFT khainai takhuk tei bukhuk songno hambai yapharo chini bubagrani je thansani je naisikmung tongmani abo norok accept khaiwi abo norok miya phaikha chwngbo alliance wng phaikha tei phungo bo TSP chini sir Chitto song tai tei kisa IPFT Tipraha borok swbaiwi borok alliance ya, alliance wngkha ono jinis, merge wngkha ono jinis, merge mane borok bo political party swbai chini Tripura o phaikha. Sarigo hwnkha khe IPFT bai alliance wngkha. Hwnkha khe chini naisikmung kaisa amo Tipraland. Tipraland ba Greater Tipraland. Kwbangma borok confuse tongo. Agi IPFT sano Tipraland, ta bubagra sano Greater Tipraland. O Greater Tipraland tamo? Abo kwbangma ang wani para thangkha swngjago. Omo tangma kwlai jotse bujokdi hinkhe ang ma sao. Tipraland wngkha ADC area no twi simi no kaisa kwtal haste swnamnani bong dabi. Ang kha IPFT rokni. Khub, khub kaham dabi, ang bo hamjago. Phiya ba chini bubagrani Basiram parani je tini side family phainai rokno, prai 300 voter hai tongnai, kintu borok gonliya, abo se nakardi. Belai hambai yaphuru, tai chwng lamsogo chini bubagrani je thansani mari, chini bubagra je naisikmani thansa, a thansa jotono hamjagwi kha phurjagwi tini o kamini no nugwi tongo, okra chakra theke suru khai sikla chwla jotono phaiwi tini chwng bai chini bubagra bai jotono phai kwrwng phaikha. Hambai yaphuru o kami wngkha 15 Jrenekhola kendroni kaisa para, kaisa para. Chwng omo simi thak tonglak, chini bwskango tei joining kwbangma tongo chini o kendro, 15 Jrenekhola constituency ni, kha khaio, bwskango tei joining kwbang nai, hambai. Khulumkha bubagra, nono khorok bomwi khulumung yaphuru, tei chini oro Basuram kamini jotto okra chakra tei oro je tongnai chwngno logi rwnai bono paiphlai hambai yapharo. Tini Basuram kami o prai jotto family no hwnwi mano, borok chwngno tei bubagrani o je kwthar lama o Tipra Motha o phaiwi borok chwngno logi rwphaikha. Oro prai 52, sorry, 60 family, 60 family phaijak, 60 family ni bisingo prai voters chwng borok lekhai maliya, amoni bagwi nakarmung sano, tabuk borok lekhai chwngno sanai. Hingkai 60 families phai sokphaijak chini o Basuram kami o, amo Jirania 15 constituency ni kwlaio. Hingkai logi chwngno logi rwphaikha chini Jirania constituency ni convener takhuk, vice convener or joining convener chini Lemon Debbarma, yango tongo chini secretary babu, logi tongo chini onek vice president chwngbo tongo, bongno lamsok tini bugrano hamjwk je lamsokmani amo bono paiphlai hambai yaphuru chini o lukurokno. Amoni bagwi aswk kok saino ani kok narwksino belai belai khe hambai. Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun.